Chiedimi Fartas. Mi farta strebone CM, chi è il CM? Ciam, ciam, chi è il Chi ciam? è sta Ciam. streiuna? Ehi, che Dopo bonecchio, Giuliano. Eh? mi farta sbone. Last foie ni parolis pri jubileo. Kiu ocasas po dude quin jaroi. Yes. Jubileo estas granda contentezzo por la fino de tutoi. Che vi certe memoras. Bene. Yes. Beh, istruisto Maurizio. Yes. Ciu vi povas fari al vi demandon? Comprenebile, yes. Kio estas la consistoro? Yes. La consistenza. Eh. Estas comunumo de pastroi de Con la pastroi mesperna. buon vesper Una mimosa. estas comunumo de pastroi de grava i pastroi che il cardinalo i kai anche episcopoi chiu faras faras congresson por decidi grava in affer pri la Ah. ecclesio comprenem En yes. itala lingua con In itala lingua estas concistoro. Concistoro, mi ne audis. Mi devas credi che mi estas tre conantulo de ecclesiae afero. Mi demandis a mi Pipileo nun pri consistoro. Mi ne estas pastro, compreneble. Mi estas nur curacisto. Brava, brava, istruisto Maurizio, vi estas vi estas tre bona istruisto. Dankon. Dankon al vi, mi esperas che yes. Yes, ci Vi successi. scias ciui aferoi. Ne, mi ne sia sicuro, è vero. Né di Rudy, né sta svera, vero, che mi conosce, ciù in vero. Mi leghi sio in libro, comprenebile, mia vivo, che mi stia sio. Vi Sed, scias bom. pli aferoi ol mi. Sed prioleo mi ne sias pli aferoi ol vi. Prioleo mi sias multe pli aferoi ol vi. Comprenebile. Yes. Mi neniam sias prioleo, mi nur mangias gin. Kaj fine, comprenebile. Trincas. Bone. Ciù mi successis leghi che compreni la lastan articolon de Mustafa Resulovic pri la historia e evento i por cattolica ecclesio in Bosnio. Yes. Giuliano, Giuliano comprenas. Giuliano, mi sias che mi tute sias pri la Sancta Papo. Ioannis Paolo, la tua. Ciuvi successi leghi che Yes, compreni la. mi faris malgrandan resumon, mi faris ancau sunton, malgrandan sunton. Resumo. Ah, yes. Mi ne scias se estas corretti.
lì può passare oggi. Se mi spera che via resumo onesto, tromalgranda, do ogni po' sparoli, por la tuta lezione, brici. Ne, mia resumo estas malgranda. Bon volo, pli grandighi la resumo. No! Pari pli grande andare su. Mi comenzas. Se vi faras demando, vi devas diri ciù. Ciù Ciù mi devas comenzi. Ciù mi devas comenzi. mi devas comenzi, comenz... A me viene a chiesto Tribone che Mimosa fa comenzu, kai vi povas correcti sci, sin chiam vi opinias che la ideo de Mimosa pri la Sankta Papo ne estas correcta. Ciao, mi tutte sia pri la Sankta Papo, mi memoras sin. Iru Mimosa. La Sancta Papo. Concernas la nomumon della unua Bosnia Cardinalo in Bosnia Cardinalo, Yes. no? Estas tre interessa La afero, che rodo l'articolo pri della Ioano Paolo la dua estas grava char li plurfoje condamnis la genocidon in Sarajevo ancao Yes, se la interessa però estas che l'articolo pri la cattolica evento estas verkita de verkisto, de giornalisto, chiu nomiĝas Mustafa. La giornalisto, chiu faris l'articolo, estas Mustafa Resulovic. Ne estas No. lika Mustafa Rezulovic. Ču Mines, estas. mio opinio è che homo chiu nomigas Mustafa ne estas catolica. No, l'entusiasmo di Mustafa pri catolica ecclesio estas tre interesa. Con volu paroli pri l'articolo, Mimosa. Bene, anche voi povas paroli pri la historio della Eclesio, che io comenzas la dectria seclo, chiam in Bosnio venis la Franciscano. Precise, mi vidis la dato estas 1291 alvenis la Franciscano in Bosnia. Yes. Io vi dico. Yes, pardon, Mimosa, buon volo come si viene adesso. La resumo? Yes. Mustafa Rezulovic, parola spridu gravai eventoi. Concerne la Catholican Ecclesion in Bosnia. Concerne la cattolica, concerne la cattolica, mi accusate. Concerne la cattolica. La Catholican Ecclesia in accusativo, ne? Né accusativo, Ne? concerne la cattolica. Cioè, la cattolica ecclesio estas
estas Subjecto. ne Ne. li parolas concerne estas la sama che oni diras li parolas pri kiam vi usas prepozicio vi ne povas uzi akuzativon krom se vi usas preposizion en o alia kiu volas signifi movon. Mi eniras en la ĉambron, sed mi estas mi estas fore de la ĉambro. Sed mi estas en la ĉambro se mi ne movas. Kiam mi volas diri movon, aŭ volas diri tempon, dove devas usi accusativo con speciala in preposizioni. Se chiam vi usas preposizioni, quindi devas usi accusativo. In tiu ci caso vi diras concerne, concerne estas adverbo, se compreneble vi usas gin por enirigi vorto concerne cattolica ecclesia e estus la sama che vi diru che vi dirus pri cattolica ecclesia. Yes, estas clara por mi. Bone. Uno evento estas la cesto de la franciscano en Bosnio Yes. ec de la mezepoco. Kaj la alia facto estas concernas la nomumon della unua bosnia cardinalo fare de Paolo, Ioano Paolo la Dua. Yes. Ne nur la cardinalo, anche l'episcopo mi fidas. Anche l'episcopo, yes. Do signifas che la cattolica ecclesia eniris la nova stato ufficiale kai do estas reconezzo estas reconezzo de Bosnio e Herzegovino kiel Sendependa sendependa stato, yes. stato. Yes. Por tio la verkisto opinias che estis tre grava evento. Yes. Comprende. Bene. Giuliano, chi mi opinias pri la Sancta Papo? La Santa Papo in tiu ci Caso. ocaso demontris che lì estas granda gvidanto. Yes. Statestro dirà la verchisto. Statestro, yes. Charlie denove levis lian vocion contra u genocido in Bosnio-Herzegovino. Yes, tiu ci estas tre grava afero por la verkisto, sed ankaŭ kompreneble por la tuta homaro de Bosnio kaj Hercegovino. Denis, kion mi volas diri pri la Sankta Papo? La Santa Patro? La Sankta Papo. Giovanni Paolo la tua. Li mortigis? Li mortigis? Giuste, Pensas, mi pensas. giuste. No, ne, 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 giusto. Denis, li mortis.
Mortigis. Ah. Chi Sarebbe. Mortigis, la Santa Patro. Direttiva se ti acqua se sta sti smorticanto, ma mi sei mio Ne volas attenzione diri. di morti, niente, L'idea è sta scoperto di morti. scorretta. Yes, me penses che yes. Limo Di di morti. mortacci su. Buone, mi ne può dire Dio, ne comprenderebbe mi cerca. Yes, li morti se in la tempo dell'articolo li vivis kai paris ago in de nomo de cardinalo kai anche o de episcopo, comprenderebbe. La plei iuna cardinalo estis nomita de Ioannis Paolo la dua, Monsignoro Vinco Puglic, Yes. tio estis quardec nau iaraggio, quardec nau iaraggio, Vi estas comprenebre? di estis Tre iuna. iuna, cardinalo, yes, comprenebre? Estis iuna. Ni vidas cardinalo in cui avas sepdec, octec, cae anca o pli iaroi chiamili estas nomitai. Bone, Denis, bon volu daurigi la resumon dell'articolo. Il resumo estas che la papo volis subteni UNESAN kai progressman spiriton della consistorio e che mi nun sia. Kai poste L'articolo Resulovic parola spi storio della cattolica ecclesia in Bosnio. Ciò che vi povas diri per la storia della cattolica ecclesia in Bosnio? Chiam comencis la storia della ecclesia in Bosnio? In chiu ia? Cai chiu estis la unuai i comenzandui della cattolica ecclesia in Bosnia. Tu vidis gin nell'articolo. En 1291 Yes, chiui estis la l'autori della cattolica ecclesio in Bosnia. bonvolu per diri. Chiu estis la comenzantoi della ecclesio in Bosnia? Chi uestis? Yes, chiu estis. Chi uestis? La Franciscanoi? Yes, la Francesca. Franciscanoi. Estas la pasto di Franciscano di chi comencis la cattolichigio della Bosnio en la dec tria secolo, comprende? Yes, e poste? Chion pipo vastiri? Vi sia che post nella quindeca
pardon, de kvina seklo alvenis la turkoj en Yes. Bosnio, kaj ili ne estis kompreneble katolikaj, sed ili permesis al franciskanoj ankoraŭ havi povus havi ilian religion. Kiel okazis tia afero en 1463? Yes. Okazis che turcoi conqueris Bosnion. Yes. Sed ili permessis al Franciscanoi daurigi ilian afero in Yes, li permessis. Li reguligis ilian position kaj libereton. Yes. Do li povis havi ancora la monachejo in kiu praktiki katolikan religion, komprenebla. Bone. Ĉu vi memoras kie estas ĉefepiskopejo en Bosnio, en kiuj urboj? Ĉefepiskopio yes in Sarajevo existas un Yes. In ĉefepiskopio. Sarajevo, poi kaj poste en alia du In urboj, Mostar, in no? Mostar kaj Banjaluka. Banja Luka, yes. Estas ancora du episkopejoj. Cef episcopeio. Yes. In Bone. Minecam. Mimosa, ci volas finigi la resumon, la stamparton dell'articolo. Yes. In la tria allineo, né? Certo, la stamparto, la La stamparto stamparto. Bene. Odiau in Bosnio existas uno cefepiscopeo, ok? Yes. Bene, kai due episcopei. La rolo della Franciscanoi estas grava en la Yes. cattolica ierarchio kai en Bosnia culturo. Yes. Fakte, la unua teologia facultato estis fondita della Franciscanoi. Yes. Gravis ancau la rolo de Ioano Paolo la tua, Charlie plurfoje condamnis la genocidon in Sarajevo. Yes. E Giuliano, ĉu vi sukcesis legi ankaŭ la malgrandaj scritti dell'articolo in Vaticano, la duodecesima di novembre, la Papa Ioano Paolo La II. pagina quardec tu, quardec du. Yes, beh, l'annomumo della Monsignor Vinco Pulice a cardinale,
E poste? La consistoro estis contenta della nomumo della nova cardinalo e lì faris al Monsignor Vinco Pulice un fortega applaudo. Io estas, ĉu vi ankaŭ legis la titolo de la libro de brita historiisto Noel Malcolm Historio de Bosnio, la sekvanta parto de la novaĵo. Yes, lì scribis libron pri la historio de la no la la deca iarcento l'asta deca Yes. iarcento della historio de Bosnio. Yes. Yes. Gis 1992. Yes. Yes. Temas pri la unua verko de ne bosnia aŭtoro kiu sintezas historian faktojn en kvestioni pri la sinteco de Bosnio. Yes. Eudicie prilaborita chi ni povas traduki gin? Traduki gin? Pardono se mi non è completo. Estas du vortoi Yes. Temas prima pri la unua verko. Temas pri la unua verko de ne bosnia aŭtoro. Yes. Sintezas historian faktojn kaj sciojn pri pasinteco de Bosnio. De Bosnio. Erudizie prilaboritaj. Yes. Compreneble estas aŭtoro kiu ne estas bosnia. L'aŭtoro kiu ne estas bosnia parolas pri la historio de Bosnio kaj parolu pri la pasinteco de Bosnio, kiu estas la pasinta jaroj de Bosnio. Erudizie prilaborita estas signifas che estis la verkado estis skribita kun vortoj kiu estas tre gravaj, tre eruditaj, tre scienzai. Erudizia estas vorto kio signifas che oni parolas malfacile. Ĉu vi komprenas, Giuliano? Yes, la Estas verkisto alta parola. Parolo kio estas tre erudizia. Yes, ma malfacilan parolo. Nestas popola parolado, nestas popola Yes. parolado, estas tre grava parolado. Oh, yes. Kaj poste, Giuliano, la lasta parto en franciscana Yes. teologia. La Franciscana Teologio presentis sep novai eldonaĵoj. Yes, presentis et novae et donare. Yes.
Accusativo viene già. Mi parolis cum la presidentino e li diris al mi che li Attendino ci dirisa. ci diris al mi che li volas levi accusativo. Mi opinias che tu ci restas la ferro. Brava Giuliano. Quancam la presidentina ne povas fare più. Bedaurinde. No, chi ha chiesto la titolo della libro della Il Donaggio della Franciscana Teologio. La titolo estas Sep iarcentoj de bosniaj franciscanoj. Yes. Dai poste? E el 1993 di Yes, poste. Milito in Bosnia e Herzegovina, causoi, conseguenze, Ah, perspective. yes. C'è anche un via il donaggio in ciò esistas Bosnio, presentante G. Franciscana Pastro. Luca Marchesic emphasis che Bosnia signifas la antaŭĉambron de cielo, la Antaŭ ideon ĉambron de cielo de mi ne comprenas la senso. mi anco. Eble, yes, mi opinias che bosniuloi havas tre grandan opinion de Bosnio. Antaŭĉambro de cielo estas tre eble. Eble grandega opinio. Se ili povas pensi che oni volas. Ili pensas che Bosnio estas antaŭ ĉambro de cielo. La ideo de credo je Dio kaj do, se ĝi markas ankaŭ teritorio de un'anda, tando stato più ĝia malnova. E nuova storia che occasa con ciù e lì è stato nella mondo. Yes, li estas contenta de ilia stato. E mi deve essere rispetto ilia opinione. E Napoli gli diras ogni scarafone bella mamma soi. Ah, yes. Comprenebbe, mi deve essere rispetti la opinione de Bosnioi. Comprenebbe. Bene, Giuliano. La Bosnia è estas la nuova paradiso. Yes. Mi estis in Bosnia last sommere, mi devas dire che India è ancora o havas euro. Do mi povas compreneble diri che Bosnia estas paradiso respecte all'Italio. Ancora o la vivo estas ebla. La mono estas tre malbona mastro de nia vivo. E Bosnio estas ancora facile vivi. Se dili volas mi scias chia, li volas eniri in Europa. Se egli è stato contento, mi trovo qui io, comprenevo. Mi ne schia. Li e eniri en euro, ni el iri en euro. Di voluto seguire l'euro, yes. Se Ni ni el eniri.
Bedaŭrinde mi opinias che tiu ĉi ne estas la opinio de la tuta homaro en Italio, ĉar la plej granda parto de la italoj ancora volas esti en la euro. Mi ne scias kial. Se tiu ĉi estas mia situacio en tiu ĉi momento. Char ili Eble. ne comprenas, Yes. ancora une comprenas. Yes, mi anche pensas tio. Giuliano, chiam da tempo ni amas ancora un. Quar minuto in. Minuto. E Dennis, un bon bolu parole prila Santa Papo. Mi ancora un audis fin. La Santa Papa. Ni ciam, ni diris ciam. Cion, diris Cion. cion, Cion. Dennis, parolas della attuale Santa Patro. Ah, via, via. Ioannu Paolo la II, Bedaurinde mortis. Morti. Se D'accordo. ne mortigis, se ne mortigis, Denis, bon memoru, ne mortigis. Oni diras che lì ne estis vera. Yes, Oni diras, sì, oni diras. yes, ma se mi opinias che ili bravas. Char l'attuale papo faras la papon, sed ne estas papo. Yes. Char du partoi della papezzo. Estas unu parto, kiu estas esti papo, kaj estas unu alia parto, kiu estis fari la papon. Kaj l'attuale papo havas nur la parto de fari papon, sed ne havas la parton de esti papo. Sed ankaŭ tio ne konas bone la afero en la eklezio. Sed tiu ĉi estas la conseguenza de du vortoi in latina lingua. Chiui estas la munus kai la ministerium. Giusto, Munus, Maurizio, yes. restas 1 minuto. Un minuto. Ah. Do, ni parolo scritto, sì, io ebbe proximan Yes. foio. La proxima articolo che mi sento salvi estas ancora ute Mustafa Zulovic, cae titolas Roy Gutman, amico della vero, ocase della tago de omai raitoi. Bene. Ciu ni vidos London? Yes. Mi povas nun London. Ne povas Nur mercredi. lungo. Nu, E nur. buone, perché sta buona. Mine vida, mine vidis, ci vespere, Anita. Mi pensas che ci ne povas lunde. Mi pensas. Sed mi opinis che ci estis ci vespere, sed via onestas lunde. Do, Anita ne anche. ne povas neniam. Nenio, nenio. Bon, ne povas fare, Formini povas fare lungo. Lungo, Mi ecco. sento. Formini estas buono. Mi vidos London. Ok, tre bon. Buonanotte.